kiphil kha naising tongma sal tini kha kamani kiphil kha naising tongma sal tini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwi kha thansa wng manyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwi kha thansa wng manyani. Hayungo rumuru jora sak selai phuru. Hayungo rumuru jora sak selai phuru. Achai kha bosongo nwng mwnwi sulu. Mwnwi sulu, mwnwi sulu, mwnwi sulu. Maharaja, the modern architect, chini Bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani 112 bini birth anniversary. Omono twi chwng tini ano kisa khumrok bo phaikha. Chwng bono sroddha rwphaikha. Ompore chini Tipra Mothani wngwi chwng 32 ta area o tini celebrate khaijaknai all over Tripura. Hambai. Puilano joto media rok belai kheno hambai ma rio. Tangwi hinmale norok o koktwmano thumwi joto kami amchai lukurokni thani rohormani bagwi. Chwng tini chini Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur Debbarma bini achaima salno rwgwi chwng sara Tripura o hani bwsarok bono tini muitu khlaiwi bini achaima salno borom rwlaiwi chwng tini palailai tongo. Tai chwng Tipra Mothani wngwi chwng tini chini Bubagrani simalwngo phai chwng bono tini chwng khoroknwi bai khulumung yapharkha. Tei haino chini Tipra Mothani joto leaders rok joto jagano kuna kuna chini je kami amchaio jotono bwkha bai tini borom rwui chini Bubagrano chwng muitu khlai khulumlaio. Tei Bubagrani uansukma je bo khailangya bara tongwi tongmarok chini jotoni lukuni sago o uansukmarok kwphaui chwng chini dophani bagwi samung kaham khlaimani wngthung. Tei chini Bubagrani hamari chini dophani jotoni bwsago eba sago hamari kwlai tongthung hinwi ang kha kao. Chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaimani sal, 1908 sano Maharaj achaio. Hwnkhe bo tabuk jora tei 112 bosor bini purti achaima sal chwng palaio. O palai thani o chwng joto oro sikla hoite arombo khlaiwi chini Tipra Mothani jara nangnai ebong oro bishesh kore chini youth rok tongo, hwnkhe chini nangkuknai chini General Secretary oroni plus chini Maharaj ni yagra yak chini Ronald takhuk tongo, tei joto media rok. Ang puila jotono hambai rikha Maharaj ni ei 112 bosor purti ni achaima sal palai thani o. Chwng oro tini sudu oro simiya, tabuk chwng airport o thanai, airport ni pore chwng Khowai thanai, je bibhinno jaga chini leaders rok thangbainai, o sikla rok bo thangnai. Hwnkhe ang tei bisi kok kwbang sana naiya. Obono chini o Agartala bongni jekhane sokjakmani jaga, o jaga o chwng tini puila tabuk phungo o palaimani, o aswk jorano ang kok saui pairikha. Hambai.